Demat der moarvat o peus klevet komz eus ar bakteri antibiodalrus. Bakteri hag a zo aneo epepler bet bremañ, a bakteri hag a zo stanker. Siwaz. Met un dra souezus zo bet kavet neus ket pell, bakteri antibiodalrus zo beteg er c'houmoul. Standilion o koumoul hag a oa oc'h an em stumma a us ar menez stand bet le puy de dom, zo bet diel fennet gant skantourien. A bakteri antibiodalrus zo bet kavet enno. Ar bakteri se a vev en douar pe war ar plant, met c'hoar vezout a radeo bezañ kaset gant an avel en atmosferen beteg ar c'houmoul. Hag ur wech er c'houmoul e c'hellom treuziñ an douar, a bezañ strewet un tamm epepler. Koulskoude e ouzhpenn ar skiantourien eo arabat bezañ rechalet gant se. Gwall gaset e vez ar bakteri en atmosferen an e chom beo nemet un darn vihan an eo. Hag ar bakteri kavet er c'houmoul ne c'hellont ket kontammiñ an dud. Koulskoude e c'hellfenn-reiñ genoù antibiodalruster da bakteri all. Un dra da evezhat eo neuze.